Халонаш а, дукха бала денаш а дайна къам да гӀалгӀай дар. Шелал а, моцал а, нийсхо йоацаш хилар а. Царех цаӀ да-кх 1944-гӀча шера февраль бетта гӀалгӀай къам боаца бехк тӀабилла Даймехка баьха шийлача Казахстане Ӏобигар. Адама хьалха а, тӀехьа а ца дайна ийрча сурт хиннад из. Воккхавар а, зӀамигавар а, бакъвар а, белхкивар. Вай йоазонхоша а, Ӏилманхоша а шоай исбахьален говзалца дукха балхаш яздаьд из ха ювцаш. Вай дешка хинна бала вай ноахала дӀабелгалдеш, тӀехьа тӀайоагӀача тӀехьенна уж ханаш йовзаргйолаш. ХӀара шера февраль бетта вайцига цу ден хетадаь белхаш дӀакхухь дешара, культура кхуврчашка. Цу тайпара вӀашагӀкхетар дӀадихьар Шолжа, Яннаькъан Жамалда цӀерагӀча къаман библиотеке. Цига гулбеннабар йоазонхой, хьехархой, дешархой, къаман исбахьален дешаца бала бола бахархой. Маьрша доагӀалда хьаьший. Ди дика хилда шун, чӀоагӀа хоза хет шо тахан укхаза гулденна. Тахан вай вӀашагӀкхетара бахьан да 1944-гӀча шера гӀалгӀай къам мехках даьккха Сибрера дихийтача темах хетаяь. НийсагӀа аьлча, из тема вай литературе, вай йоазонхоша мишта хьахьекхай дувцаргда вай тахан. Ди дика хилда шун массане. Вообще очень тяжёлая тема. И когда я говорю о том, как в литературе отражаются вот эти вот темы и депортации, и того, что произошло с нами позже, в 1992 году, то, что является следствием депортации, и думая о том, почему писатели вот с такой болью откликаются именно на эту тему, всё время поднимают её, всё время с разных ракурсов стараются осмыслить, понять и преподнести это своим читателям. Потому что не мною сказано то, что страдания имеют генетическую память. И каждый из нас помнит, когда разговаривали с бабушками, с дедушками, с родителями, вот в любом их рассказе как бы судьба народа поделена была на две части. Вай Ӏодахийтале, вай Сибре Ӏодахийтале, вай цӀадоаладаьчул тӀехьагӀа, аьле, массаза иштта шин тайпара декъалуш хулар цар къамаьл. И вот это та тема, которая не просто живёт в памяти, она болит, она у нас всё время в сердце, она всё время в крови. И эта кровь изливается этой болью и передаёт её и последующим поколениям. Поэтому мы так все остро чувствуем эту боль. Хотя многие из нас, вот особенно из молодых, или не являлись участниками этой трагедии, хотя позже уже застигла, настигла, вернее, и молодых наших людей. Но кто-то родился там, в Казахстане, хоть и не помнит сам, но, по крайней мере, вот я ж говорю, не просто по рассказам, в памяти у нас всё это живёт. Это в нас всё болит. Йоазонхой шоай говзалца цу заман хинна хало сурт дилла хьежаб. Ала деза, цар дикка цу наькъа тӀа къахьийгалга. Из хӀама бӀаргадайнача нахаца къамаьл деш, из дӀаяздеш, дог а бӀарг белхаш мара Ӏодешалургбоацаш да цу тӀара могӀараш. Мел халча этта хинна бале а, беха боацаш, диканга сатувсар дӀадаьнна доацаш, къаман яхь лораеш, динцара хийра ца бувлаш чакхбаьннаб уж. В этом году исполняется 75 лет Великой Победы нашего государства над фашизмом. В этой победе и есть доля нашего народа, которые отважно показали себя во всех фронтах СССР. Вместе с тем, тяжёлая дата — это депортация 44-го года, где 23 февраля произошло, исполняется 76 лет, так кажется, 76 лет исполнения депортации. Вот это выселение очень, конечно, много, недостаточно ещё сказано о тех переживаниях, которые народ перенёс. Ещё много, много надо сказать. Тахан вай къам мехках даккхара йолча темах хетаяь тха библиотеке дӀахьош читательски конференци я. Цига оаха дувцар вай литературе мишта хьахьекхад, из халха мишта хьахьекхай, из бала мишта хьахьекхаб вай йоазонхоша аьнна, из гойташ, иштта из дувцаш вӀашагӀкхетар да тха. Укхаза тахан дукха йоазонхой баьхкаб, дукха дешархой ба, Ӏилманхой. Цар массане дог лазаш дувц из хатар вай къаман мишта хиннад, из кхы хилийта йиш йоацилга, вай къам лораде дезалга духьал дог лаза-лазаш дувцаш долга бӀаргагуш да из наха. Оаха е вай вӀашагӀкхетар кийчдеш выставка а кийчъяьяр. Из вай литературе мишта хьахьекхай из трагеди аьнна. Цига оаха гойташ да тхоай фондашкара книжкаш а, цунах лаьца дийцад аз мероприяти йолча хана. Тахан укхаза вай вӀашагӀкхийттад вай дай 1944-гӀча Сибрех бохийташ хинна, царна тӀакхаьча хинна Ӏазап, бала, хало дувца. Цхьаккха аз дош ца аьлча, кхы цхьан саго хӀама ца аьлча, кхоачам болаш, дика къамаьл даьд Раисас. Аз фу аргда аьлча, боккхийча наха дувцар цу наькъа тӀа хинна дола гӀулакх. Оалар цар язъяь куплет, там дӀахьекхача, йоазув дӀахьекхача, Ӏодийша-дийша, дера да ший долча тайпара, хоза яздаьд, дика яздаьд. Ах дӀахо аргдар, нажал чӀоагӀа долаш мара ца хиларах, йоазонхо, поэт. Цхьаккха дарал а хьахьокхалургбац из цу хана цига адамашта тӀакхаьча бала. Из иштта къоабалдеш хиннав со хьалха дӀа ма лехача хана. ХӀаьта а тахан Раисас из «Баллада о выселении» яха, из вайна меттала нийсъенна, Даьллахь, хьокхалургдолаш хиннад из аьнна хетаделар сона. ТӀаккха дукха яздаь цу хьакъехьа книжкаш да моттиг, «Чёрная среда» аьнна да, «Къиза кхаьра» аьнна да. Сона кӀезига цу кхаьрах из хӀама ца аьлча бакъахьа хеташ, аз айса гулъеш цу хӀамах «Бехке доаца кхаьра» аьнна цӀи тиллай. А кхаьрий фу бехк ба, ший Ӏалам аргӀах хьаваьр мара? Из мо вож книжкаш дийшачул тӀехьагӀа, кӀезига боккхагӀа болхлаш бакъахьа бар-кх укх гӀулакха. Тха даьша тхога дийцар чӀоагӀа хӀама дарий аьнна, вай мехка 50 школе чакхваьлар со, ше йола хӀама гулъеш. Хьагулъяь, цу тӀа нохчий, гӀалгӀай, балкараш а, калмыкаш а, немцаш а, маза цу вай Ӏомал бахьташ нах ма лелла хӀама я цу тӀа. Из де. Къахьега, вӀаштӀехьадаьккхар аз. Дукха вай мехкарча наха новкъостал дар цу гӀулакха корректировать деш а, редактировать деш а. Цхьацца арадоаккхача хана новкъостал дар. Иштта арадаьккхар оаха из книжка. Цох кхы аз хӀама ала ца дезаш, Раисас хьома дарий из дика. Баркал аргдар аз укх библиотекерча фусамдаьшта. ХӀара шера е болх бу оаха кхар. Е хӀама кхаьчачунга, валлахӀи, хьайна Ӏайха мишта из да ца ховш, кийчлу хьо, хӀанз ваха веза со, кхайкаргба аьле. Из хьона дагадеха ди далалехь, телефон хьатӀаох, иштта моттиге гулдала деза цу хьакъехьа къамаьл де аьле. Кхы дӀахо долча гӀулакхашта а, хӀара сага юбилей хилча а, сага книжка арадаьлча а, чӀоагӀа хоза нах гулбе моттиг я оаха кхар. Акхарна цу хьакъехьа баркал аргдар аз. Ший къаман истори, эздел, гӀулакха бизза бола къонахий, эздий кхалнах бовза беза кхувш боагӀачарна. Царгара масал хьаэцаш, дӀахо гӀа боаккхаш хила деза. Цар из гӀулакх мел дитадаларе, вай хӀама кӀалдиса хургдар. Гаьнара хӀама бӀаргагуш, кӀоарга хьаькъал долаш, кхоанен уйла еш уж хилар тешал да тахан къам долча укх ханалга вай далар. 75 шу доал гӀалгӀай къам мехках дохадаь. Къиза ха а хиннай, Ӏазап чӀоагӀа лайнад, хало чӀоагӀа лайнай, хӀаьта а цу балха доха ца дохаш, къам къам долаш, эхь-эзделах ца бохаш, цӀабаьхкаб Даьла къахетамца. ТӀаккха ер мо йолаш я кхетаче эшаш я вайна. Тахан вайна ераш еза, Цкъа лата хиннар дувца а, шозлагӀа лата ер хургдоацаш дола болх дӀахо малагӀа лелабе беза а. ХӀара къаман дегӀах латаш хул цхьацца фашкаргаш, уж тӀера Ӏояха, чӀоагӀа денна къам цхьа уйла, нигат йолаш дӀадахар. Иштта ший къаман хӀама лорадеш, тахан ер вӀашагӀтехача укх чура болхлошта баркал ала ловр сона. Ер диц ца долийташ хьабоагӀаш бола вайл боккхагӀчарна а, Даьла раьза хилва царна, ца бохаш цӀабахкар. Сай даь-да дувцаргда аз, аз яздаь дувцар да, вай мехка баьхача дийнахьа. Са даь-да Онгуштара хиннав. Ше хьона араваккхале, дукха доахан, дукха жа хиннад цун, жега волаш, доаханга волаш, сагӀа дала аьттув болаш мискача наха, иштта хьона, вахаш хиннав из, 10 дезалхо хиннав цун, ворхӀ кӀаьнки, кхо йиӀиги. Уж арабале, цӀагӀа цхьаккха хӀама ца оалаш, ший цӀен-наьнага аьннад цо, хӀанз со маьждиге вагӀача воагӀаш, аьннад, иштта чай дела, аьннад, иштта оалар нанас, хьона чай де, хьона журах худар де, со аз хьачувена, цхьа ха яле, ков дузза нах нийсбалар, оалар, нах гулбалар, оалар, наӀарга. ТӀаккха кхийтанзар со, оалар, фуд, коа наӀарга нийсденнар. ТӀаккха даь-дас ший коа мел долаш дола доахан, жа, ше долаш дола хӀама хьааралаьхка, нахага аьннад цо, массане, аьннад, доаде, аьннад, дакъаш де, дӀа-хьа хьо, аьннад. Сайна, сай дезала, сай байнарашта тӀера сагӀа дала воалл со, аьннад. Гонахьа кхесташ бола салташта, салтий гуш хиннав худар. Хара цо из сагӀа дӀа-хьа деннад. Арабоахача дийнахьа кегий бераш хиннад цун, дӀагулбенна, нах гулбеннача метташка, ӀотӀабахача даггара бераш делхар, оалар: «Чудига вай, чудолх вай, чудолх вай, мишта долх вай», — яхаш. ТӀаккха уж даггара бераш делхадеш, грузовикаш хьатӀалаьхка, уж хала дӀатӀадетта бераш дӀадигар, оалар цо, железнодорожный станце. Цига дукха ха яьккха хиннай цар. Цул тӀехьагӀа хьона кӀал поездаш бӀаргадайнад, кхы а дукха грузовикаш хьатӀахьожаш яр, оалар нанас. Цигача хьона поездашта, цу вагонашта дӀатӀаботтача хана е лоаме бацар, оалар, е дӀатӀавала хала долаш, хала цӀеца бераш дӀатӀадаьха, цхьан угол чу дӀатӀатоӀадаь, уж бераш горда денна, иштта Ӏохайшар тхо, оалар. Ӏокхаьчачул тӀехьагӀа цигача хьона болхлошта наькъа кхо бер деннад цун, Ӏомакхаьчача цигача хьона кхо дезалхо мара ца вусаш, ялх кӀаьнки, цхьа йиӀиги лайна дӀакӀалбехкар оаха, оалар, бӀаьсти ялар кхеш. Тахан вай вӀашагӀкхетар вайна ма харра чӀоагӀа хала, чӀоагӀа хинна тема я ер, вай шер-шера дувцаш да, хьахеташ, массаза дувцаргда аьнна хет сона гӀалгӀай къам дийна мел да. Къаьстта «Ӏаьржа кхаьра» аьнна цӀи тилла укх библиотека болхлоша дӀахьош ма дий вай, йоазонхоша укх темах хетаяь произведенеш ювцаш, уж хьабелгалъеш, язъяьраш, хьалха язъяьраш кердадаьхаш. Укх хьакъехьа язъяь пьеса я са, иштта масех дувцар да, аз эггара хьалхара «Говзаме дош» аьнна, къоалам бе беллача хьалхара са произведени латташ йолаш я, шийтта язъяь пьеса, тахан школашка дукха наха оттаеш я из. ХӀаьта дувцарах къаьстта хьоаде ловра сона, цу антологи юкъе даха «Ӏажаш» яха дувцар да, цу тӀа керттера турпалхо мехках вахарла Ӏажий беш дӀа а йийца, Ӏажашка сийнаш Сибре Ӏокхаьчачул тӀехьагӀа меца кӀалвисача хана цунна дагабоахкараш Ӏажаш ба, тӀаккха ший воӀага баскет тохаш цу цӀа кхаьчачул тӀехьагӀа вай Ӏажий беша доалде аьнна. Ераш Ӏа цӀа кхаьчача да-нана цига кхалхе дӀабоал, ший фусаме чувуташ вац из. Керттера, хӀанз дувцар аз хьаийцачул тӀехьагӀа шин даькъа декъаш йолаш да аьнна хет сона. ЦӀа дале из мехках дахар, из хало, Сибре лайна хӀамаш да хьагучадоаккхар, шоллагӀдар даьхенцара безам, даьмехкацара безам, из дувцар Ӏа ца дийшача чулоацам дӀабийцаб аьнна хьоахадолаш дац. Эггара хьалха из бокъо яьнна, уж цӀабоагӀача хана, цу цӀера машина тӀа багӀача хана, даькъастен лоамаш царна бӀаргадайча, мел дегаш гӀоздаьлар, мел гӀадбахабар вай дай, уж цӀенах кхеташ, цу хьакъехьа яздаь да из. Ер мо хала ханаш тахан вай журналисташка ца хьежаш, тӀехьа тӀайоагӀача къоначар хӀаранена аьнна хет сона, Таханарча дийнахьа болаш ба вай уж боккхагӀбараш, дукха беце, уж хӀамаш лайнар дагадоагӀаш а. ХӀаьта вай цига хинна нах хьадувцаш дола хӀама массане дӀаязде деза аьнна хет сона. Тахан массане вай ма йоахкий вай уж телефонаш, лайнар, дайнар, ма дарра цар хьадувцаш хӀама вай хьатӀадаьккхача, тӀехьа тӀайоагӀача тӀехьенна накъадаргда аьнна хет сона. ХӀана аьлча кӀезига кхы ха йоале, уж фаьлгаш да, цу тайпара хӀамаш ла йиш яц яхаш дола къамаьл дӀатӀатохаргда, цудухьа вӀаштӀехьа ма доалла, укх хьакъехьа вай йоазонхоша дукха язде деза, иштта берригаш мехкахоша, аз белгал ма дарра, дӀаязде деза. Дукха йоазонхоша шоаш цу халача замах яздаь байташ йийшар вӀашагӀкхетар я. Вай хьамсарча Даькъастенах хьогаш, цу шийлача метте лийгараш дагалувцаш. Цу тайпара сагото, дегӀа а, сина а хало Ӏайша дӀакъаьста вай дай бицбалийта бокъо йоацилга белгалдеш. Мехкахдахара баллада. Ма эга лоамаш, кхерий, шо ма этта. О, гӀайгӀа, гӀайгӀа, хьа чаккхе гуш яц. Ма ага лаьтта, Ӏадика хийла хьа. Лай ареш, ма ека, тхо маьрша дац. Ма елха сигаленаш, хьунаш ма терка. КӀалдисача тхогахь гӀелал хьагӀерт. Къонахой, заӀапхой, лела ца мога, шо дехе ма хьовза, Ӏоажал тӀагӀерт. Ӏаьдала таӀазар, дог лу гарре детта. Ӏаьдала таӀазар, дошмо ба накха. Ӏаьдала таӀазар, бирсача Ӏан бетта. 44-гӀча тхо Ӏоажал новкъа. ОагӀонга денна гу хи тӀоараш, бералгаш. Ноаной декъий дулденнад гонахьа. Халкъа моастагӀий, мехкагӀа боахараш. Кхыча кепе малх баьннаб цкъаннахьа. Сихонца хьалухийташ ба Кремле хоам. Операци толамца йодаш я, ютташ я вагонаш, боацаш вӀалла хьем, цар чу божа мо халкъ чулохкаш да. Шедар теркалдаьд иблиса хулаш. Кхераш хила мегача духьаленах. Москве царна кийчдаь совгӀаташ дад, майрал, турпалал, толам гойтарах. Горы бессильно молчали, дубы вековые с их стоном внемля, могучие кроны качали. В яростном гневе в тонкую нить губы бескровные сжаты, старым кинжалом их не сломить, в подлых руках автоматы. Спешат эшелоны в мороз на восток, оставив пустые жилища. Хьабенача бало доттар керара дог, кӀайбар корта. Са доадар сийрдача бӀаргий, хала я мецалла. Къеза гӀийлалла хьанмог, дакалг доаккхаш бӀаргех хий хьахьоаде. ХьажкӀин фийгу бузба бар са кер, яхаш, укх шин кулга тӀа кхалхар йиш са. Мецал, маьржа мецалла хала яр, йирза яц уж човнаш, човнаш леш са. Тунгалга хьалбоагӀаш кӀур бӀарг бейча вахьвала водар, фусам-даьшта лайча сагӀа кхетараз Ӏооттаде хилча, бӀаргашта хӀама бӀаргацар ара са дайча. Мецал нах бовш латтар, хала дар бераш дайча. Хоададий хьох кхел, дугадий хьох цӀа, хьаддадий хьох бакъдар кхийтта боагӀа малх мо цӀа. Хало яйна яц, Даьла духьа лайна яле, харцо котта яц, харц дина ер дале а. Иштта язъяь. Дала гешт долда вай байнарех массарех. Мехках баьха зама, из кхетае сона лац. Дац са цунах тарде хӀама, цунца диста цхьаккха дац. Кхетадац аз, из мо къизал сага дегӀ чу мишта йос. Зулам хьадеш халкъа селлал, наьха синойх йоаккхаш фос. Кхетадац аз, селла дорхал, са къаманна хьагойтал, фу дар къамо хьабаь иззал, малагӀа гойта футтарал. Уйлаш хьувца керча дукха, цар сатенга кхоачавац, бакъда вах цар хийла саькха, тӀаккха моттиг лохалац. Хала да дунен чу ваха, вала санна хала да, иштта яхар даьша хьалха, иштта хӀанз а оалаш да. Хьалха хала дар цох кхета, хӀанз деррига нах кхеташ ба. ХӀаьта а тигац дедо бета, жоп лаханза дукха да. Укхаза араш дукха яда. Ер тхьамада раьза йоацаш, бирса мух ба вайна хьекхаш, лаьтта этта шийна йоачан, сихагӀа детта низ ба ткъамаш. Сабар, сабар дех зӀамаша, сабар кӀезига тха тхьамада, укхаза Ӏийоах тха дегашка, укхаза араш дукха яда. Ахьа доагӀа да из дорха, бӀаьсти ягӀа дешаш хила, юха хьежаш Ӏийна йолхар, гӀар-гӀураш сага гӀолла. Плиев Мухьаммад-СаӀид яхаш хиннав, вай цхьа воккха йоазонхо хиннав из. Цо яздаьд «Балан ди» яхаш да ер книжка. О, «Балан ди» эггара хьалхара мугӀараш дий, чӀоагӀа наьха мугӀараш да ераш. Шоана пурамца дешаргба аз пхи-ялх мугӀ. Даьймехка хьогаш, делхадеш гӀийла синош, моцал Ӏо легаш, гулдеш дезала къинош, ма дезал да шун наьха лаьтта даха, ма дезал да шун наьха лаьтта аха. ЧӀоагӀа чулоацам болаш, кӀоарга чулоацам болаш хӀама да ер цо яздаьр. Библиотеке вӀашагӀкхийттачар массане цхьатарра белгалдир вай дукха дешара терко еш, Ӏилма Ӏомадара, цунца доттагӀал тесса хила дезаш хилар. Дийша нах вай юкъе дукхагӀа мел хул, вай вахар толаш, хозлуш, лакхерча лагӀа тӀа оттаргдолаш хилара шеко яц. Тахан цӀаккха а вай къаман ца хиннача тайпара аьттув ба из болх бе. КӀезига къахьега лайча вайна. Дала къахетам болба, Дала гешт долда цу балех, цу Ӏазапах вай бийначарна. Дийначар вахар лелар Дала беркате долда. Аз эрсий меттала дувцаргда. Цель нашей работы, суть нашей работы заключается в том, чтобы обеспечить доступность библиотечных услуг людям с ограниченными возможностями здоровья, в частности, незрячим людям. Мы издали художественную литературу, несколько произведений, в частности, это роман Саида Чехкиева «Золотые столбы». Это многоформатное издание, рельефно-точечным шрифтом, в аудиоформате, крупнопечатным форматом, для слабовидящих. Также, как я уже сказал, мы эту книгу записали в аудиоформате. У нас есть тифлостудия, в которой мы записываем. Дала гешт долда вай байнарех, Дала къахетам болба Сибре Ӏобига байнараш, наькъа юха цӀабоагӀаш байнараш, ӀацӀакхаьча байнараш. Тахан вай юха вӀашагӀкхийттад библиотеке, вай Сунжа яхаш йолча гӀалий вӀашагӀкхийттад вай. Дукха поэташ, писателаш ба хьабийхараш, хӀаране ший-ший дош аьлар, шийна бакъахьа хетар, аьнна дӀадоацар. ТӀаккха укх республике хьалхара мероприяти яц ер тахан дӀахьош яр, тахан. ТӀаккха хӀара школе дӀахьош я мо мероприяти. ТӀаккха поэташ, писателаш, общественни деятелаш дукха дехьа бийха ба, масса берригаш укхаза хьакхача вӀаштӀехьадолаш бац. ХӀаьта вайна дицдала йиш йоацаш ди да ер. Вайна дицдала йиш йоацаш хӀама да вай къаман тӀалаьттар. Вайна селхан тӀалаьттар вайна ха а ца хой, вай деша ца гӀерте, вай къаман хьал тоаде вай ца гӀерте, хӀама нийслургда аьнна сона хет, чу нийслац хӀама. Къахьега деза из нийслургдолаш. Беркате йолаш, ший къамах дог лазаш, эхьале кхуйла вай. Деррига дагадоалларгдолаш, цунах шоашта масал ийца, шоай къаман хӀама тоаде, шоай къаман хӀама лораде, дӀай-хьай мел бахача метте шоай моттиг хьалаьца дӀачӀоагӀбала хургболаш уж. 1944-лагӀча шера хинна Ӏаьржа денош кхыйоха ма доагӀал цӀаккха къаман. Вахаре нийслу халонаш эшаш, деш, леладе сий дола гӀулакхаш диц ца деш, дикача хӀаман тӀа къахьегара сутара долаш, кӀалвисачун оагӀув хьаллоацаш, вӀаший мегаш долаш дӀахо дӀадаха деза вай яхаш белгалдора гулбеннараш. Йоазонхой декхар да тӀехьа тӀайоагӀача хана деш, леладер довзийта, из никъ хьаллаца а, диканга кхача а Дала аьттув боаккхалба вай. Гулбеннарашта библиотеке болхлоша баркал оалаш чакхдаьлар вӀашагӀкхетар. Массанена а Даьла раьза хилва шун тахан даьхкачарна. Даьла раьза хилва вай йоазонхошта а, из тема йиц ца йолийташ, шоай кхолламе из совйоаккхаш къахьегачарна а. ДӀахо Дала зуламах лорадолда вай къам, ирзига дугалда вай, корта мукъа дахалда вай къам массахана а. ДагадоагӀий шоана, дагадоагӀий шоана, дагадехача дог делха дувца низ боацаш, вай мехка тӀакхаьча из кхера ди. ЗӀамига, воккха а меттара гӀуташ, шийлача февраль бетта дӀайийна ди. ЗӀамига, воккха а меттара гӀуташ, шийлача февраль бетта дӀайийна ди. ДагадоагӀий шоана, дагадоагӀий шоана, берзаца ловгӀаш михаца кхестар, цӀогӀашца ийнадар детташ дола герз. ДӀаяйра сердало вай мехках даьхар, тараз дац дунен чу из Ӏазап укхаза. ДӀаяйра сердало вай мехках даьхар, тараз дац дунен чу из Ӏазап укхаза. ДагадоагӀий шоана, дагадоагӀий шоана, говрий заман чу моастагӀий яхаш, турпалхой орденаш далечкъа еш. Вай гӀалгӀай къонахий сий доаде гӀерташ, баьхарий синош деш, жожагӀатий дог деш. Вай гӀалгӀай къонахий сий доаде гӀерташ, баьхарий синош деш, жожагӀатий дог деш.